Horas bangso Batak na gabe sungkun-sungkun, piga tahap ma proses ni adat Batak di na laho mamuhai sahat tu mangujungi di pesta unjuk. Oke, buat kamu yang pengen mengetahui rundown-nya, flowchart-nya, tonton sampai habis. Dan buat catatan khusus, apa yang pengen kamu dengarkan, kamu pertanyakan nanti, bisa ditulis di kolom komentar, agar ini juga menjadi bahan edukasi buat generasi muda Batak, perantau Batak, dan juga buat sahabat-sahabat kami, angka dongan di na laho pangolihon dohot pamulihon boru dalam waktu dekat ini. Tonton sampai habis agar tidak gagal paham. Dan juga, bolehkah tahapan itu dipotong atau tidak dilaksanakan? Mari kita ikuti. Molo didokkon proses di na laho mangula pesta unjuk sian na mamuhai, i ma marhori-hori dinding, dung i marhusip, dung i marpudun saut, martumpol, molo di HKBP nasida. Alai molo Katolik ndang dipamasa martumpolon. Dung sidung marpudun saut, i ma pesta unjuk. Berarti adong opat tahapan di na laho patupahon ulaon pesta unjuk. Alai adong beberapa fakta jala konsultasi di angka dongan, jala nunga diulahon on na gabe diskusi di hita. Boi do marhori-hori dinding dohot marhusip via telepon, video call paling tidak. Alana jarak ni paranak dohot parboru hutana mansai dao. Huta ni parboru di Medan, huta ni paranak di Surabaya. Hansit mandangruhon tangan soada, adong do hata na tua-tua na mandok songon i, manang aek godang do aek laut, dos ni roha sibaen na saut. Molo nga dos roha, nang pe so ro paranak tu bagas ni parboru di na laho marhori-hori dinding manang marhusip, asal ma mardomu mata ni hail dohot mata ni doton, nunga boi be. Boha di hamu angka dongan, nang di hamu angka na tua-tua nami, sian sisi paradaton dohot sian sisi ni ekonomis nang partingkian, sapandapot do hamu di angka dongan na mandok, aek godang do aek laut, dos ni roha sibaen na saut, ndang pola be dipatupa marhusip, marhori-hori dinding, langsung ma nian tu partumpolon, alai nunga mardomu be mata ni hail dohot mata ni doton, marvideo call suhut paranak dohot suhut parboru. Jala nunga diulahon on di piga-piga dongan. Tambai ma pandapotta amang, apakah adat Batak bisa lebih fleksibel dan lebih permisif? Tulis di kolom komentar. Jika video ini bermanfaat, silakan di-share, di-save, agar suatu saat ketika kita butuh, kita tinggal membuka video ini. Diskusi ini kami harapkan lebih beretika dan lebih korektif. Kami juga siap untuk dikoreksi agar adat budaya Batak ke depannya jauh lebih baik, jauh lebih konstruktif, dan terus dilestarikan oleh generasi mendatang dengan meletakkan tongkat estafet di generasi saat ini. Horas bangso Batak, lestarikan budaya Batak.